Helo, bawb! Helo, gobeithio bod chi'n iawn. Da iawn chi. Dyma ni nôl eto gyda sesiwn TikTok arall i chi, ar ôl mwynhau gymaint gyda chi tro diwetha. Ie, wir. Ydych chi'n barod i muno gyda ni heddi to? Gwych, dewch chi dangos eich bysedd. Da iawn, a ni'n mynd i ganu Helo Ffrindiau ar ôl 3, 1, 2, 3. Helo ffrindiau, Helo bawb! Helo ffrindiau, mae'n amser TikTok nawr. O, oh, gwych! Nawr te, pwy sy'n hoffi anifeiliaid? Chi? Oh, gwych! Fi'n hoffi anifeiliaid hefyd. Fy hoff anifail i yw ci. O, oh, fy hoff anifail i yw mwnci. O, oh, ah! Os gyda chi hoff anifail? Crwban? O, oh, cool! Ceffyl? Waw! Cath? O, oh, lyflu! A beth? Buwch! Wel, chi'n gwybod beth? Mae gyda ffrind ni Siencyn fferm. Oes rhai ohonoch chi'n byw ar fferm? Oes. Ydych chi'n gallu gweithio ni te? Beth yw'r anifail yma? Oh, ie, yeah, buwch! Da iawn chi. A pwy sŵn mae buwch yn neud? Mŵ! Da iawn. Mae da Siencyn hefyd. Oh, dafad! Oedden ni'n gallu gwneud sŵn dafad gyda'n gilydd? Chi'n barod? Me! Da iawn, unwaith to. Me! O, oh, da iawn chi. Beth arall sydd gyda Siencyn, da Lowri? Mae gyda Siencyn mochyn. Oh, a hefyd, o drychwch, ci bach. Oh. Woof, woof. pa sŵn mae mochyn yn neud, Sioned? I ti'n gwybod? O, soch, soch. Ah, da iawn ti. Nawr te, chi'n barod i ganu? Mae gan Siencyn fferm bach dlos gyda ni. Barod? Mae gan Siencyn fferm bach dlos, ia-ia-io, ac ar y fferm mae ganddo fuwch, ia-ia-io, gyda mw fan hyn a mw fan draw, mw, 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 mw ar y bob llaw, mae gan Siencyn fferm fach dlos, ia-ia-io. Mae gan Siencyn fferm fach dlos, ia-ia-io, ac ar y fferm mae ganddo ddafad, ia-ia-io, gyda me fan hyn a me fan draw, me, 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 me ar bob llaw, mae gan Siencyn fferm fach dlos, ia-ia-io. Mae gan Siencyn fferm fach dlos, ia-ia-io, ac ar y fferm mae ganddo fochyn, ia-ia-io, gyda soch fan hyn a soch fan draw, soch, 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 soch ar y bob llaw, mae gan Siencyn fferm fach dlos, ia-ia-io. Mae gan Siencyn fferm fach dlos, ia-ia-io, ac ar y fferm mae ganddo gi, ia-ia-io, gyda wffan hyn a wffan draw, wff, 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 wff ar bob law, mae gan Siencyn fferm fach dlos, ia-ia-io. O, oh, da iawn chi! Oedd hwnna'n hyfryd! Nesa, fi'n mynd i tynnu llun yn gyflym iawn i chi o rhywbeth, oce? Okay? A mae'n rhaid i chi dyfalu beth yw e, oce? Okay? Barod? Mae da fe 8 cos. Mae e'n ddu. A mae'n gallu symud yn gyflym, gyflym. Alla i weld beth yw e, Lowri? Gallu, Sioned, ond ti ffili dangos e to. Oce? Okay? Dyma ti. Diolch. Mae da fi gan da i fynd gyda'r anifail ma hefyd. Waw! Mae'r trychfil yma'n gallu cripian i fyny welydd hefyd. O, dych chi wedi dyfalu beth yw e? Oh, ie! Dych chi'n weld chi'n iawn? Pry-copyn! Oh, mynd yn gyflym, gyflym, gyflym yn byty'r lle. Oh, nawr te. Beth oedd y gan ma, Delwri? Dringodd e pry-copyn i fyny'r beipen hir. Chi'n barod ar ôl tri? Un, dau, tri. Dringodd y pry copyn i fyny'r beipen hir, glaw mawr a ddaeth a'i olchi'n ôl i'r tir. Yna daeth yr haul i sychu'r glaw i gyd, a dringodd y pry copyn y beipen ar ei hyd. O, da iawn chi! O, oh, hyfryd. Dyna gân wych am bry copyn bach. Nawr te, oes gyda chi eich sosban a llwy bren? Oh, dewch i ni wneud lot fawr o sŵn. Odych chi'n barod i tapio'r sosban fel hyn? Da iawn. Odyn ni'n gallu tapio'r sosban yn uchel, uchel, uchel iawn. Chi'n barod? Bant â ni. Oh! Beth am wneud yn dawel bach? Chi'n barod? A beth am wneud yn gyflym, gyflym, gyflym? Chi'n barod? A beth am wneud yn araf? Barod? O, oh, da iawn chi! Fi'n credu ni wedi gwneud lot fawr o sŵn fyna. Do, wir. Nawr te, beth ych chi'n defnyddio sosban i wneud? Ie, yeah, coginio! Da iawn chi! Ni'n mynd i ganu tap, tap, un, dau, tri. Chi'n barod? Bant â ni de. Tap, tap, un, dau, tri. Tap, tap, un, dau, tri. Tap, tap, un, dau, tri. Troi a throi ein dwylo. Oh, hyfryd. Beth am i ni ganu troi, troi, un, dau, tri. Chi'n barod? Troi, troi, un, dau, tri. Troi, troi, un, dau, tri. Troi, troi, un, dau, tri. Troi a throi ein dwylo. Da iawn. Oh, a'r peth pwysica, blasu. Chi'n barod? Barod. Blasu, blasu, un, dau, tri. Blasu, blasu, un, dau, tri. Blasu, blasu, un, dau, tri. Troi a throi ein dwylo. O, oedd hwnna'n ffein. Beth nes ti goginio, Lowri? Wel, Sioned, nes i goginio cawl. Oh, beth wnaethoch chi goginio? O, oh, swnio'n ffein! O, oh, yummy! Da iawn chi! Nawr te, i orffen, odych chi'n barod i ddawnsio? Oes gyda chi darn o ddefnydd neu sgarff? Neu casyn gobenydd? Ie. Yeah. Nawr te, chi'n barod? Bant â ni! Rho dy law ymlaen, tyn dy law yn ôl, rho dy law ymlaen, a sigla dy ben ôl. Chwyrlu gwgan yn troi a throi, ogi, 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 oi, oi, oi. O, dwylo yn yr awyr, o, dwylo lawr i'r llawr, troi o gwmpas yn yr unfan, a neidio lan a lawr. Rho dy law ymlaen, tyn dy law yn ôl, rho dy law ymlaen, a sigla dy ben ôl. Chwyrlu gwgan yn troi a throi, ogi, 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 oi, oi, oi. O, dwylo yn yr awyr, o, dwylo lawr y llawr, troi o gwmpas yn yr unfan, a neidio lan a lawr. Oh, da iawn chi! Oh, oedd hwnna'n hwyl yn dod e? O, oh, joies i hwnna. Ond chi'n gwybod beth? Mae sesiwn ni wedi bennu am heddi, to. Ond i chi'n addo dod nôl tro nesa? Ydych. Da iawn. Ond, i ni ffili mynd heb ganu hwyl fawr. Chi'n barod? Ar ôl tri. Un, dau, tri. Hwyl fawr, hwyl fawr i chi gyd, i chi gyd. Tan tro nesa, tan tro nesa, hwyl fawr, hwyl fawr.